Ne büyük ya bu. Vay be. Çok güçlü ya rüzgar. Oh oh oh. Çok iyi olmadı. Hazır. Bu yerde mi? Vay be. Çok güzel oldu ya buralar. Maşallah. Babaları görüyor musun? Ne hızlı geziyorlar. Ne büyük ya bu. Vay be. Merhaba koçum. Biraz bize ters bakıyor ya. Koyunlar geldi bu tarafta. Görüyor musun? Çok güzel ya. Bak buraya. Evet. Çok güçlü ya rüzgar. Sen bu tarafa gel. Bu taraf. Ben çadırı getireyim. Tamam. Dur. Tamamdır. Ver bana. Sen şöyle tut. Gel buraya. Şunu tut. Ben kapıyı. Tut şunu. Bir saniye.
Çok rüzgar var. Oh oh oh. Oh. Güzel. Yavaşlarken. Ben toparlayayım, tamam. Tamam. Ben içeri gideyim. Ben dışarıya çıkayım. Tamam. Avar. Efendim? Yardımı sensin. Hayır. Duvarı kuralım, dışarı çıkacak. Çadırı fixlemeye. Tamam. Anne çekiyor mu bu? Evet canım, evet. Çadırı ayarladım. Tamam. İçeri gidelim. İçerideki düzeltelim. Tamam. Evet canım. Tamam. Kötülükler var ya. Evet. Yoruldum ya. Güzel ama. Bu gece sabaha kadar böyle hikayemiz var. Güzel. Evet. Abi gel. Canım benim. Alo. Soğuk oldu harbi. O biraz soğuk. Alıyor. Rüzgar bak. Mama. Canım benim. Şimdi. Evet. Merhabalar. Merhaba.
Aziz. Efendim? Aziz. Aziz. Evet canım, evet. Ya. Evet. Oh oh. Çok iyi olmadı. Uh, 1 million, 2 million, Mantara bak. Görüyor musun? Vay be. Bak şuraya. Ne büyük ya. Ne zaman çıkmışlar ya bunlar? Burada. Rüzgar biraz durdu. Ama çok yağmur. Yağmur var. Rüzgar başladı.
Hocam. Tam çay zamanı ya. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Harbi. Aa, Ama hava o kadar soğuk değil. Sadece rüzgar. Yaz havası ya. Öyle değil. Yemeği hazırlıyorsun. evet. Acıktık. Evet, hazır. Soğuk da hazır. Hazır. Rüzgar başladı yine. Burada. Bak. Ne güzel yemeğimiz var ya. Evet. Baba baba baba. Acıkmışım çok. Anış canım. Afiyet olsun Anış. Yemeğe bak. Eline sağlık. Mango. Mango. Mama. Mama. Canım. Ne güzel olmuş ya. Güzel misin? Bak.
Bayağı acıkmıştık ya. Yemekten bir şey olmadı. Evet ben de bayağı duydum. Evet ya. Harbin. Ağzı işte bayağı duymuş. Canım. Canım çocuklar uykuları var. Evet ya. Yatağa getireyim. Tamam. Tamam. Harbin baba. Neredesin sen? Uykumuz var. Evet. Çocuklarla güzel uyudular ya. Benim sıralar ya. Evet. Bayağı rüzgar var ya. Çok var. Sabaha kadar böyle. Nasıl canım? İyi geceler. İyi geceler. Şükür.
Günaydın. Günaydın Allah. Günaydın abi. Eski mi? Dün gece ama baya rüzgar vardı ya. Yağmurla yağmışlardı. Evet ya. Ama dün gece uyuyorduk. Evet. İyiydi valla. Bana bak. Ben de yiyeyim. Kalkalım ya. Kahvaltı yapalım. Acıktık. Tamam. Yardım ediyorsun abi. Na. Baba yardım et. Baba yardım et. Aferin ya. Baba. Efendim. Tamam. Mama. Bir saniye dur. Bekle biraz. Baba. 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 Efendim. Baba. Baba. İşte öyle. Öyle mi? Evet. Mama. Ne yapıyorsun lan? Mama. Sis oldu ya. Evet. Her yer. Biraz yağmur var. Yoğun sis oldu. Çok güzel. Mustache. Mustache. Baba. Evet abi. Abin çok acıkmış ya. Na. Aa. Kahvaltı hazır. Evet. Bir saniye. Mama. Ada. Ada. Canım. Şu.
Baba. Baba.